Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Que Dieu nous prenne en grâce et nous bénisse, faisons luire sur nous sa face. Sur la terre on connaîtra tes voies, parmi toutes les nations ton salut. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Que les nations jubilent et chantent, car tu juges le monde avec justice. Tu juges les peuples en droiture, sur la terre tu gouvernes les nations. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. La terre a donné son produit, Dieu notre Dieu nous bénit. Que Dieu nous bénisse et qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. À toi, Dieu, la louange des peuples, unanime la louange des peuples. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Hymne de Saint Ambroise, page 18. Source vivant de clarté, jour illuminant le jour. Le soleil éclatant, lumière qui brille sans fin. Envoie sur nous ton esprit qui demeure en nos âmes. Qu'il nous donne de chanter le Père, Père de gloire éternelle. Père de grâce puissante, qui éloigne notre faute. Qu'il donne force à nos actes, qu'il terrasse l'ennemi. Et nous donne dans les épreuves la grâce pour agir. Qu'il dirige notre intelligence, qu'il garde notre corps. Que notre foi soit ardente, qu'elle soit sans mensonge. Que le Christ soit notre nourriture, la foi notre breuvage. Que la sorte d'ivresse de l'esprit soit la joie de ce jour. Psaume 26. Le Seigneur a fait briller la lumière du Christ, et nos cœurs ont jubilé de joie. Le Seigneur a fait briller la lumière du Christ, et nos cœurs ont jubilé de joie. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte?
Le Seigneur est le rempart de ma vie, devant qui tremblerai-je? Quand s'avance contre moi les méchants pour dévorer ma chair, ce sont eux ennemis adversaires qui chancellent et succombent. Qu'une armée vienne camper contre moi, mon cœur est sans crainte. Qu'une guerre éclate contre moi, j'ai là ma confiance. Une chose qu'au Seigneur je demande, la chose que je cherche, c'est d'habiter la maison du Seigneur tous les jours de ma vie. De savourer la douceur du Seigneur, de rechercher son palais. Car il me donne en sa hutte un abri au jour de malheur. Il me cache au secret de sa tente, il m'élève sur la roc. Et maintenant ma tête s'élève sur mes rivaux qui m'entourent. Et je viens sacrifier en sa tente des sacrifices d'ovation. Je veux chanter, je veux jouer pour le Seigneur, c'est lui mon secours. Écoute, Seigneur, mon cri d'appel, pitié, réponds-moi. De toi mon cœur a dit, cherche sa face. C'est ta face, Seigneur, que je cherche, ne me cache point ta face. N'écarte pas ton serviteur avec colère, c'est toi mon secours. Ne m'abandonne jamais, Seigneur, Dieu de mon salut. Si mon père et ma mère m'abandonnent, le Seigneur me recevra. Enseigne-moi, Seigneur, ta voie, guide-moi au droit chemin. Alors qu'on me poursuit, ne me livre pas à l'appétit de mes adversaires. Contre moi se sont levés de faux témoins qui souffrent de la violence. Je le crois, je verrai la bonté de Dieu sur la terre des vivants. Espère en Dieu, prends cœur et prends courage. Espère en Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur a fait briller la lumière de Christ et nos cœurs ont jubilé de joie. Psaume 46. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclats de joie. Car le Seigneur, le Très-Haut est redoutable, grand roi par toute la terre. Il met les nations sous notre joug. Il met les peuples sous nos pieds. Il fait choix pour nous d'un héritage. Fierté de Jacob, son bien-aimé. Dieu monte parmi l'acclamation. Le Seigneur aux éclats du corps. Sonnez pour notre Dieu, sonnez. Sonnez pour notre roi, sonnez. Et les rois par toute la terre. Sonnez pour Dieu de tout votre âme. Dieu, il règne sur les païens. Il siège sur son trône de sainteté. Les princes
l'alliance des peuples s'unisse. Au peuple du Dieu d'Abraham, À Dieu sont les parois de la terre. Hautement il est exalté. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. le Seigneur a fait briller la lumière du Christ et nos cœurs ont jubilé de joie. Cantique d'Isaïe 26, page 274. En ce jour-là, on chantera ce cantique au pays de Juda. Nous avons une ville forte pour nous protéger. Dieu a mis mur et avant mur. Elle entre la nation juste, ouvrez les portes. Le Seigneur l'a décrété, tu assureras la paix qui t'est confiée. Confiez-vous dans le Seigneur à jamais, car il est rocher éternellement. Le sentier du juste, c'est la droiture. Tu as plani la trace de tes fidèles. Au sentier de tes jugements, nous voici, Seigneur. À ton nom, à ta mémoire, va le désir de l'âme. Mon âme t'a désiré dans la nuit. Du plus profond de moi, mon esprit te cherche. Même nos œuvres, tu les accomplis pour nous. Tu nous assures la paix, Seigneur. Attachés à toi seul, nous invoquons ton nom. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, À son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Psaume 95. Louez le nom du Seigneur, car il a fait des merveilles. louez le nom du Seigneur, car il a fait des merveilles. Chantez au Seigneur un chant nouveau, chantez au Seigneur terre entière. Chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour après jour son salut, racontez aux païens sa gloire. À toutes les nations ses merveilles. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux. Néant tous les dieux des nations. C'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son sanctuaire, puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'oblation, portez-la lui, adorez Dieu dans son parvis de sainteté. Tremblez devant lui, terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi, il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel, exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude. Que jubile
la campagne tout son fruit, que les arbres, les forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Louez le nom du Seigneur, car il a fait des merveilles. De saint Éphrem au IVe siècle. Les foules t'entourent de tous côtés et te pressent, et tu dis, qui m'a touché? Simon indiqua à notre Seigneur que toute la foule le touchait, et notre Seigneur indiqua à Simon qu'une seule parmi tous l'avait touché. Celui donc qui s'approchait de lui corporellement éprouvait un contact corporel, et celui qui s'approchait spirituellement touchait à travers l'humanité palpable la divinité impalpable. Celui qui s'approchait de lui comme d'un homme entrait en contact avec son humanité, et celui qui s'approchait de lui comme de Dieu trouvait des trésors de guérison. La foi de cette femme arrêta en un instant, comme en un clin d'œil, le flux de sang qui avait coulé pendant 12 ans. De nombreux médecins l'avaient examinée de multiples fois, mais l'humble médecin, le Fils unique, ne la regarda qu'un moment. Alors que des mains terrestres la soignaient, elle leur payait un prix terrestre. Mais lorsque le médecin céleste lui apparut, elle lui présenta une foi céleste. Les dons terrestres furent laissés auprès des habitants de la terre, et les dons spirituels furent élevés vers le Dieu spirituel dans les cieux. Alors que la main de cette femme avait distribué de grandes sommes, sa plaie ne reçut aucune guérison. Mais quand sa main se tendit vide, son sein se remplit de santé. Tant que sa main était remplie de récompenses palpables, elle était vide de foi cachée. Mais quand elle se dépouilla des récompenses palpables, elle fut remplie d'une foi invisible. Alors elle en reçut le prix, celui de la guérison cachée. En craignant et en tremblant, cette femme s'était approchée par derrière de la frange de son manteau. Combien plus ne faut-il pas que nous soyons remplis de crainte et de tremblement quand nous nous approchons de son corps et de son sang, gage de notre vie éternelle. Je serai sauvé. Alléluia, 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 Alléluia.
Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. En ce temps-là, Jésus regagna en barque l'autre rive, et une grande foule s'assembla autour de lui. Il était au bord de la mer. Arrive un des chefs de synagogue nommé Jaïr. Voyant Jésus, il tombe à ses pieds, le supplie instamment. « Ma fille, encore si jeune, est à la dernière extrémité. Viens lui imposer les mains pour qu'elle soit sauvée et qu'elle vive. » Jésus partit avec lui, et la foule qui le suivait était si nombreuse qu'elle l'écrasait. Or, une femme qui avait des pertes de sang depuis 12 ans, elle avait beaucoup souffert du traitement de nombreux médecins, et elle avait dépensé tous ses biens sans avoir la moindre amélioration. Au contraire, son état avait plutôt empiré. Cette femme donc, ayant appris ce qu'on disait de Jésus, vint par derrière, dans la foule, et toucha son vêtement. Elle se disait en effet, « Si je parviens à toucher seulement son vêtement, je serai sauvée. » À l'instant, l'hémorragie s'arrêta, et elle ressentit dans son corps qu'elle était guérie de son mal. Aussitôt, Jésus se rendit compte qu'une force était sortie de lui. Il se retourna dans la foule et il demandait « Qui a touché mes vêtements ?» Ses disciples lui répondirent « Tu vois bien la foule qui t'écrase et tu demandes « Qui m'a touché ?» Mais lui regardait tout autour pour voir celle qui avait fait cela. Alors la femme, saisie de crainte et toute tremblante, sachant ce qui lui était arrivé, vint se jeter à ses pieds et lui dit toute la vérité. Jésus lui dit alors, « Ma fille, ta foi t'a sauvée, va en paix et sois guérie de ton mal. » Comme il parlait encore, des gens arrivent de la maison de Jaïr, le chef de la synagogue, pour dire à celui-ci, « Ta fille vient de mourir, à quoi bon déranger encore le maître ?» Jésus, surprenant ces mots, dit au chef de synagogue, « Ne crains pas, crois seulement. » Il ne laissa personne l'accompagner, sauf Pierre, Jacques et Jean, le frère de Jacques. Ils arrivent à la maison du chef de synagogue. Jésus voit l'agitation et des gens qui pleurent et poussent de grands cris. Il entre et leur dit, « Pourquoi cette agitation et ces pleurs? L'enfant n'est pas morte, elle dort. » Mais on se moquait de lui. Alors, il met tout le monde dehors, prend avec lui le père et la mère de l'enfant et ceux qui étaient avec lui. Puis il pénètre là où reposait l'enfant. Il saisit la main de l'enfant et lui dit « Talitha koum », ce qui signifie « Jeune fille, je te le dis, lève-toi ». Aussitôt la jeune fille se leva et se mit à marcher. Elle avait en effet 12 ans. Ils furent frappés d'une grande stupeur, et Jésus leur ordonna fermement de ne le faire savoir à personne. Puis il leur dit de la faire manger. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Et il suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, de notre foi ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner l'affranchie de la crainte et de livrer des mains de l'oppresseur.
sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Image et splendeur du Père, tu refais l'homme à ton image. Et par l'eau et le sang de ton côté ouvert, tu fais de lui un vivant qui voit Dieu. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Gloire à toi, Père Tout-Puissant, gloire à toi, Seigneur Christ, qui nous a sauvés de la mort. Gloire à toi, Esprit Saint, qui nous donne la vie, Trinité bienheureuse, gloire à toi. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié. Père, en ton Fils Jésus, tu nous sauves et tu nous rends la vie. Nous te louons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Accorde-nous, Seigneur, de pouvoir t'adorer sans partage et d'avoir pour tout homme une vraie charité. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans la communion de l'Esprit Saint, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu.
Amen.